саламызда зауыттар мен фабрикалар өте көп. Ал ауасы лас. Сіздің ойыңызша, қала экологиясын жақсарту үшін қандай шаралар өткізу керек? Шығыс Қазақстан облысы ең лас қала Өскемен, осы Шығыс Қазақстан облысындағы ең лас қала Өскемен қаласы деп айтуға болады. Өскемен қаласындағы заводтар үлкен апатқа келіп отыр. Қала өздеріңіз көрсеңіздер, таңертең көгілдір түске боялып тұрады. Экологияның дұрыс болмауынан қала тұрғындарының денсаулықтары өте нашар. Жаңағы рак, жүрек аурулары дәрігерлердің айтуынша біздің Шығыс Қазақстан облысында бірінші орында тұр. Енді мына саламатты Қазақстанға салауатты дені сау ұрпақ керек деп жар салып жүргенімізде мына жүкті әйелдермен бала өлімі көбейіп кеткені бәрімізге мәлім.